Ya, kembali lagi bersama saya Mail dan di kesempatan kali ini bersama si kipas angin dan juga si rak kecil. Sorry kalau agak mengganggu. Kita akan mereaction Kusuriano Hitorigoto atau bahasa Inggrisnya itu The Apothecary Diaries. Diaries. Oh ya itulah ya pokoknya. Nah, kalau dari judulnya menceritakan tentang diari seorang apoteker. Dan daripada saya banyak bercerita di sini, lebih baik kita langsung menuju ke reaction videonya. Let's go. Langsung saja kita lihat videonya seperti apa. Mulai dari opening dulu. Kerjaan solo Habib Sabling. Judulnya kalau di Indonesia ini tuh apa, subtitle Indonesia itu kadang kayak dimain-mainin gitu bahasanya. Jadi kayak agak lucu. Kalau dari animenya sih banyak bunga-bunga obat-obat herbalan ya. Tadi. Apa nih? Kenapa ada cowok tiba-tiba satu di situ? Bakal ketemu kah? Sepertinya. Mau. Oke, mau karakternya kita. 分かった親父。最近女狩りが多いから気をつけていくんだよ。大丈夫だって。帰りに畑寄ってくるよ。ああ、よろしく。行ってきます。行ってきます。Let's go. Grafiknya bagus loh, serius. Oke, playstyle bukan playstyle, apa sih namanya? Latar belakangnya kayak Cina gitu loh. Oh ya sih, ini Cina bukan Jepang sih ini. Kalau dari latarnya ya buset. Kenapa tiba-tiba ada fan service di situ? Oh, Buat apa ini tadi? Sorry. Buset, tangannya kenapa itu? Lagi-lagi. Oke. Suka eksperimen orangnya, Cok. Tapi eksperimennya rada-rada parah ya di tangan gitu loh. Di tangan gitu loh diinin. Oke, aku paham, siap. Kupu-kupu malam berarti ini kayak tempat istilahnya prostitusi gitu ya kali ya. Mungkin. Ya mungkin. Ya kayaknya sih, bukan mungkin lagi. Lampir sialan. Ikutin ya. Wah. Yang diikutin sih tadi. Lah, baru episode pertama langsung diculik. Gimana dah? Oke, diculik kemana? Oke, pindah ini kah? Ada perspektif. 無事にお生まれになったそうです。そう。 Pangeran. よかった。 Oh, berarti ini kayak permaisuri-permaisurinya kali ya? Kali. Iya sih, kayaknya. 3 bulan kemudian diculik tiba-tiba. Oke, episode 1 mau. お天の串焼きが食べたいな。親父、ちゃんと飯食ってんだろうか。 Oh, diculik. Dibawa ke sini maksudnya diculiknya. 旗迷惑にも売り飛ばされたか身代わりにされたのか知らないが、あれからもう3ヶ月。 Oke, ゴテ siap. ンの花町も大して変わらないな。できれば高級なんて一生関わりたくなかったが。まあ、来てしまったもの。 Apa boleh buat? Sudah terlanjur. それなりの生活をしてたのに。高級は Mikado no ko nas tame no onna. Dia mau jadi tabib ya katanya. Oh ya, kan di tempat sebelumnya memang dia ini ya kayak suka eksperimen di tangannya gitu. Buat nyoba-nyobain obat kali, efek obat gitu. 大切なものを失った元男性である宦官だけ。妃、女官合わせて2000人。宦官1000人の大所帯。上級妃や中級妃、下級妃と違って、私たちのような使いっ走りの下女はいつ命をなくしてもおかしくない。次は引きこもりの下級妃様か。ま
Mau. Namanya kayak unyu-unyu gimana gitu. Mau. だからあそこだよ。ありがとう。女官の中には字が読めないものも多い。高級に勤める以上最低限の礼儀は叩き込まれるが、文字の読み書きになれば話は別だ。文字が読めてお給金が上がったとしても結局人さらいに間引かれる金額が増えるだけ。Oh jadi upahnya diantar ke penculiknya gitu. 下級費になることがある。要は Buset, wow, 見た目だ。 lama. そばかす、絶壁、肉なし体型。私には関係ない Tulang 話 dibalur だな。 kulit. 悪目立ちして命の危険が増えるくらいなら今のままがいい。おとなしく働いていれば2年で出れる。酒飲みてー。酒飲みてー。ねえねえ聞いた？中央にものすごく綺麗な宦官がいるんだって。こんとこみんなその話で持ちきりなんだよ。Kayak tidak ada ketertarikan gitu dalam hidupnya. Semua naik? Kanggan nih. Nah ini nih tadi yang di opening ini. Sakit kah? Ah, kenapa sakit kah? Sakit kah pangeran? 随分とお痩せになって。ああ。Ah, ini juga. シャオリ。申し訳ないのですが、イカンは今、東宮の処置にかかりきりでして。Dokternya dikit gitu, hanya dikit ya. Jadi kayak cuman bisa nanganin satu pasien gitu kali ya. Dan diprioritasin. Mungkin. 何の話？マオマオ知らないの？今高級内はこの噂で。Isu apakah ini? Aku suka rumor. 高級で生まれるおやつに連続し。今までの帝の巫女が3人とも生まれてからだんだん弱ってなくなったんだって。思わない？ Berarti sebelumnya udah ada gitu tapi mending soy terus. 具合が悪いってこと？そう。そして今度は玉葉様のところにもリファ様のところにもお医者様が入っていったんだって。今の帝には皇后がいないから東宮が生まれたリファ様が皇后になるんだよね。まあ当然だろう。帝に皇后がいない今、東宮を持つ妃リファ妃は高級のトップと言えるだろう。だけど帝の寵愛は玉葉様に傾いているって噂なの。 Udah ada sedikit konflik di situ. 呪いと関係あるかもしれないって。 Antara yang paling disukai dengan berdasarkan strata ininya loh. Kedudukannya. お医者様がつきっきりらしいよ。リファ様ご自身も。母子ともに頭痛とか腹痛とか sakit kepala serta sakit perut mual juga. 頭痛？ Oh ya kan dia tabib ya, betul juga. やっぱり絶対呪いだよ。 Mikir dah tuh. 呪いだなんてくだらない。頭痛に腹痛に吐き気。考えられるのは毒殺か。行為争いなら姫が狙われる理由はない。毒を盛られた可能性は少ないだろう。疑うとすれば病気か。もしかして血筋だろうか。たかが噂話に何を真剣になってるんだ。こんなのはただの憶測に過ぎない。Ya hanya dugaan. 過ぎないが。Ya gimana darah apotekernya darah apotekernya membara. Jadi nggak bisa nahan gitu buat cari tahu. 上級妃の宮が集まっているだけあって柱一つとっても私たちのいる建物よりよっぽど洗練されてるな。Itu apa oh ditampol. お前が悪いんだ。玉葉様、自分の子が娘だからとおの子の悪を呪い殺す気だろう。そんなわけないとあなたも分かっているでしょう。シャオリンも同じように苦しんでいるのですから。 Oh yang perselisihan tadi ya. 玉葉様もお気の毒に。ジン様。
ですので娘の容体も見ていただきたいのです。でもあの真ん中のオロオロしてる宦官がいかんか？バカだ。あれだけ妃2人のそばにいて本当に気づいてないのか？いや、それ以前に知らないのか？幼児の死亡、頭痛と腹痛と吐き気、そして何よりリファ様のげっそりとした様子。やはりこれは呪いでも何でもない。問題はどう伝えるかだ。何かかけるものさえあれば。Oh, ketemu tuh. Sama kayak opening nih. Kurang lebih. Oh, dikasih tahu ya cara. Lah. Buang dong. Lah. Itu hasil pemikirannya si Mau kan tadi. Soalnya ada kayak kertasannya gitu loh. が亡くなられたという話が回ってきたのはそれから一月もしない頃だった。udah sebulan lebih. 何か聞きたいことでもあるようですね。それは私が水晶宮を訪ねて娘を見てもらいたい。Oh, dikasih dua-duanya. Cuman dia ngambil. この枝に言うんで。尺投げですか？おしろいは毒、赤子に触れさすな、無知は罪ですね。宮中の医官はこのような遠回しなことをしないでしょう。最後まで東宮の処置がわからないようでした。この文、一体誰が？それを探していただきたいのです。そういえばあの時。何かかけるものさえあれば。Oh, sadar dia. 承知しました。これはしばらく預かってよろしいですか？menarik. Menarik. 帝は生き残った姫様を慈しんで玉葉様のもとに通っているんだって。リファ様のところへは全然噂聞かないね。都合のいいことで。ああ、こんなところにいた。今すぐ旧館長の部屋に来るようにとのことだ。Ruang otoritas pusat. Mulai dicari dia. よし、ではここに集まった全員中に入るように。下女が偉い人に呼び出されるなんて嫌な予感しかしない。ただの人手不足か？Kenapa tuh? Dia lihat apa tadi? わざわざ集まってもらって申し訳ない。Ya, beda sih. Bentar, sorry aku pause. Jahitan. Dia nulis pakai apa? Pakai kain. Ya, make sense, make sense, make sense. Aku baru sadar loh. 私は高級管理者のジン氏だ。男なの？さてはシャオランが言っていたものすごく美しい宦官というのはこいつのことか。もったいないな。この美貌があるのに子供がなせないなんて。Oh, jadi setiap kasih mandul ya tadi? そばかすを。やばい。今日はこれで解散だ。部屋に戻っていいぞ。どういうこと？何か目をつけられるようなヘマをしたか？まさか先日の文が。そうか、この中で文字を読める美女は私だけ。それを思い出すためにあの書き物を。早く逃げよう。ダメじゃないか。君は居残りだよね。Langsung ketahuan. 黙ってついてこい。はめられた。不思議だ。調べたところ君は文字が読めないことになってるんだが。Dipalsukan bang, apalagi。非戦の生まれでして何かの間違いでしょう。誰が教えるか。世の中は無知なふりをしていた方が立ち回りやすい。だいたいこの男になんで文のことがバレてるんだ。十分周りに気をつけていたのに。
なんて疑り深いんだ。てか暇人すぎるだろ。どうぞ。失礼します。何を咎められるのやら。生きて帰ってこれるといいけど。かの者を連れてまいりました。どうぞ。手数をかけました。よかった。あなたがリンリーの命を助けていただき感謝しています。そのようなことをされる身分ではございません。いいえ、どれほど感謝してもしきれません。あなたはやや子の恩人ですもの。人違いではありませんか。何か勘違いをされているのです。否定して首をはねられると困るが、関わり合いにもなりたくない。実は玉葉妃からあるものをお預かりしている。これは下女の仕事着に使われる布だと知っているか？そういえば似てますね。装服に関わる下女用のものらしいな。例えば君のような洗濯係とか、もしかしてスカートの裾でも裂いたのだろうか。そこまでバレていたのか。説明してもらおうか。なぜシャクナゲの枝を窓辺に置いたのだ。alasannya？あの日事件の真相に気づいたからです。原因はおしろいだと。私の育った花町でも高級おしろいを使っている妓女は多くいました。そしてほとんどがおしろいに含まれる毒に体を蝕まれ、命を落としました。命と美貌を天秤にかけ、結局どちらも失ってしまった。私は薬屋でしたので毒には詳しいのです。そのおしろいは子供の乳母が使っていたものです。他のおしろいに比べて白さが目立つと好んで使っていました。乳母も体調が悪かったようなので暇を出しました。金子も十分あって。そうですか。無知は罪ですね。子供の口に入るものをもっと気にかけるべきでした。私も同様です。もっと早くに気づいていれば多くの命が救えたかもしれない。東宮も文を見つけてリファ妃にもおしろいのことを伝えましたが、私が何を言っても逆効果だったみたいです。それで私は何をすればよろしいのでしょうか。それでは今日から私の次女になってもらいます。naik pangkat langsung, let's go. langsung naik pangkat. マオマオが抑えられないもの、それは好奇心と知識、そしてほんの少しの正義感。やばい。いや、おとなしく働いていれば。おかえり、マオマオ。どうだった？こうしてマオマオは帝の寵愛を受ける玉葉妃の次女となったのだった。まあいわゆる naik pangkat, let's go. Auto gaji double. おい！毒だ！ The heck? Penutupnya keracunan, the hell? Oke lah. Oke, ada preview. Oh, berarti dia bakal pasti ada hubungannya sama yang tadi yang keracunan. Habib songong. Oh, oke, siap. Nah, jadi itulah tadi untuk episode pertama ya,
Ya, sejauh ini oke sih, grafiknya oke, jalan ceritanya sedikit membuat kita penasaran ya. Penasaran dengan episode selanjutnya, apakah si Momo akan menginvestigasi, apakah Momo akan menginvestigasi soal tentara keracunan itu. Dan kalau dilihat dari previewnya dia kayak butuh sesuatu gitu. Apakah itu yang akan menjadi obatnya? Bisa jadi. Jadi, oke lah teman-teman, sampai situ dulu untuk episode pertamanya. Dan kalau teman-teman pengen lihat silakan pantengin ya channelnya, karena channel saya cukup sepi. Jadi silakan dipantengin ya. Oke, sampai jumpa di episode kedua. Bye bye.